Бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, бир-эки гюн къалып турагъан Аллагьны душманларыны, шайтанланы байрам гюнюню къутламакъны гьакъындан, шогъар ортакъчылыкъ этмекни гьакъындан, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда айта: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Сен эс тапдыр, эс тапдырмакъ муъминлеге деп айта. Аллагьгъа инанагъан адам, юрегинде Аллагьны сюеген адам, Пайхаммарны сюеген адам, динин сюеген адам, шогъар пайда берир деген. Пайда бермей кимлеге? Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Ким дагъы артыкъ оьз-оьзюгер зулму этер, Аллагьны аятлары эсгерилген заманда, Аллагьны арагъа салып эс тапдыргъан заманда, арт берип, оьзю этген затларын унутуп юрюйгенлер деп айта. Шо адамдан оьзюгер бек зарал этген адам ким болур дей. Шолай адамланы юреклерине мен къапкъачлар салдым деп айта Аллагьу Таала. Англамай юреклери, къулакълары да битав, англамай, эшитмей. Нечакъы тюз ёлгъа чакъырсанг да, فلن يهتدوا إذا أبدا. Олар бир заманда да тюзленмей дей. Яри, къардашларым, валлагьи, айтмагъа да уяласан. Йылдан йыл, гьар йыл эсгерип турабыз. Субгьаналлагь, намазгъа гелеген адамлар. Валлагьи, сиз де гёресиз, мен де гёремен. Яшларыбызны шо Новый год этеген ерге алып барып, шолар береген, гьатта оьзюнг акъчасын бересен о подарканы да. Шо яшлагъа шо сагъа Новый годдан тюшген подарка деп, шончагъа да динингни шо копейкге сатмагъа нечик учуз адам болма тарыкъ. Савлай йылны боюна намаз къылабыз, намазда охуйбуз: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Аллагь бир, Аллагьгъадыр аркъа таяв. Оьзю тувмагъан бир затдан да, ва оьзюнден тувмагъан бир зат да деп, ва оьзюгер ошайгъан гьеч зат ёкъ деп, сав йылны узагъына охуй намазларда. Бир гюн гелген заманда шо Аллагь булан бирче Аллагь деп айта Иса пайхаммаргъа. Иса пайхаммар шо тувгъан гюн деп, не пасатлыкъ бар буса, не осаллыкъ бар буса, бар Аллагьны ачувун чыгъагъан затны этеген гюн, Аллагьны уланы деп айта Иса пайхаммаргъа. Я биз Аллагь тувмагъан, Аллагьдан бир затды деп айтабыз. Шо тувгъан деген гюн байрам этебиз. Ону булан къутлайбыз. Биревге ялынып, биревден уялып, мен ниме ишлейген адам чы деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гетген гьадисде охудукъ жумада: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة. Бары да пайхаммарлардан гелген бир зат бар. إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Сен уялмасанг, Аллагьынгдан уялмасанг, сен не сюйсенг эт дей. Къардашлар, адам оьлтюрген адамны къутламакъдан, ичген адамны къутламакъдан, шо Аллагьгъа ортакъчы тутагъан гюн, лап Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарагъан гюн, шо гюн булан къутламакъ шо уллудур шо гюнагьлардан. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айта: «Сизден биригиз иманны татывун тапмас, Аллагьны кёп сюймей туруп бар затдан». Сен Аллагьны сюемисен, Аллагьны ачувун чыгъарагъан гюн сен шо гюн сююнюп боламысан? Пашман болуп, ачувланма тарыкъсан. Бир керен хабарын эшитгенсиз, бир юртгъа Аллагьу Таала малайиклерине буюра, шо юртну балагьгъа тутугъуз деген. О малайиклер айтгъан: «О юртну ичинде бир адам бар, Аллагьны сюеген, сагъа ибадат этеген, даим дини булан турагъан». Аллагьу Таала айта: «Шо адамгъа башлап беригиз азапны», — дей. Нечик бола олай? Неге тюгюл эсе, шо адам, деп айта, шо башгъалар шо гюнагьланы этеген заманда бети арышынмай эди, ачуву чыкъмай эди, деп айта. Аллагь учун ачувланмакъ эркишиде болмакъдыр. Имам Шафии айта, рагьимагьуллагь: «Ачувландыргъанда ачувланмайгъан адам эшекдир», — дей. Янгыз сени ачувландырмакъ тюгюл, Аллагьынгны ачувландыргъанда ачувланма тарыкъсан. Къардашлар, бизин динибиз, христиан болсун, жан болсун, жугьут болсун, яхшы болмагъа буюра. Тек яхшы болма тарыкъсан динибиз буюргъан затларда. Гьатдан озма ярамай. Сизден биревню иманы болмас, хоншусуна яхшы болмаса деген. Яхшы бол, машин алгъанда къутла, яшы тувса къутла, гьатта дини ёкъ, капир буса да. Къутла, авругъанда гёрме бар деп динибиз айта. Оьлгенде адамны къайгъырыш деп айта. Амма бу зат Аллагьгъа ортакъчы тутагъан гюн, о гюнню нечик къутлап боласан? Аллагьу Таала Къуран аятда не айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. Сагъа рази болмажакъ о жугьутлар да, христианлар да, сен оланы ёлуна тюшмей туруп. Сен олагъа айт: герти ёл, тюз ёл Аллагьны ёлу. ولئن اتبعت أهواءهم. Сен о жугьутлар, христианлар къургъан динге байлавлу, Аллагьгъа байлавлу затларына, Аллагьны ачувун чыгъарагъан затларына табиъ болсанг, بعد الذي جاءك من العلم деп айта. Аллагьу Таала пайхаммаргъа айта. Шу мен сизге етишдиреген зат йимик, Аллагь да етишдирген пайхаммаргъа. Шоланы ёлуна сен табиъ болсанг, ما لك من الله من ولي ولا نصير. Сагъа Аллагьдан бир кёмекчи болмас. Аллагьны янындан сагъа дослукъ да болмас, дей. Къарагъыз, шунча сыйлы пайхаммар шулай нарушение этсе, сагъа ёлу болмас, дей, Аллагьны янындан. Къурдашлыкъ да болмас. Бизин гьалыбыз нечик болажакъ? Аллагь бизин сюежекми? Гюнагьгъа сав йылны узагъына батып турабыз. 363 гюнню ичинде шо бир гюн. Башгъа сагъа онда къошулма шонда, дей. Шо бир гюнюнг шо асси болуп, Аллагьынга уялмай нечик боласан? Къара, Аллагьу Таала не айта Къуранда дагъы да: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين. Аллагь сизин гери урмай. Аллагь сизин гери урмай сизин булан дав этмейген адамлагъа яхшы болмагъа, дей. أن تبروهم. Сюйсе жугьут болсун, биз айтгъанлай капир болсун. وتقسطوا إليهم, олар булан адилли болмагъа, дей. Аллагьу Таала бизин яхшы болма буюра олагъа. Тек шулай затларда ярамай шолагъа ортакъчылыкъ этмеге. Бир-бир адамлар бола, яшавда бар примерлени айтмасанг болмай. Новый годгъа гургурлар багьа бола деп гургурлар сакълай. Новый годгъа хлопушкалар атыла деп тюкенине хлопушкалар сала. Шу бусурманлар юртларда этеген затлар, къардаш. Яда буса башгъа Новый годгъа яшлагъа подарка деп пакетлеге сала. Валлагьи, шо иш гьарам. Шо ишден гелген акъча да гьарам. Валлагьи, шекленмегиз. Шолай эте бусагъыз, этген акъчагъызны садагъа этигиз. Сен шоланы затындан не затгъа ортакъчылыкъ этемен деп этсенг, бары да гьарам. С Новым годом ватсапдан йиберсенг, гьарам. Звонить этип къутласанг, гьарам. Биз чи бусурманлар, шунча да, шунча рагьмулу Аллагьыбызны шулай аз затгъа сатып къойма ярармы? Шо гюн къазанагъан 10 минг, 15 минг манат саялы, шунча сав йыл этген ибадатынгны ерге уруп, муна Аллагь, шунча яхшылыкъ этсенг де, мен бугюн шоланы ёлун арив гёрдюм дейсен. Гьарам зат, къардашлар, билдиригиз, етишдиригиз. Тюкени барлагъа, хоншулагъа, базарда ёлдашларыгъызгъа. Сен шоланы шо гюнюн байрамын уллу этесен. Аллагьны, гьали примерге алайыкъ, сени атанг бар юртда. Сен атангны сюесен. Сени яшынг бар, аявлу баланг. Нечакъы шо юртда яман атанг болгъан буса да, яман уланынг болгъан буса да, шону оьлтюрген гюнню шо адамлар, юртдагъылар байрам этип тутгъан буса, шо гюнню байрам этип тутгъан буса, шо гюн гелип сени къутласа, сен шогъар нечик ачувланажакъ эдинг? Сени Аллагь гьали ой гёр. Етмегенинге сен дагъы да мени къутлаймысан дейсен. Валлагьи, муна шо пример, сени атангны оьлтюргенден уллу гюнагь Аллагьгъа болагъан шо гюн гюнагьлар. Сен, значит, шо атангны сюегенде йимик, Аллагьынгны да сюймей экенсен, динингни де сюймей экенсен. Сен продажный адам болуп токътайсан шончакъы да. Шону билме герек, къардашларым. Иса пайхаммар тувгъан гюн деп этиле алан зат тюгюл чю, къардашларым. Бизин пайхаммарны тувгъан гюнюн биз де этебиз. О Иса пайхаммарны тувгъан гюню булан не затланы байлагъан олар? Шону билдик чи барыбыз да. Шонда гёрегенде, валлагьи, къыйналасан, шунда да гёресен, къайда да гёресен. Шо гюн бусурман байрам гюнлери бар Аллагь берген. О байрамлардан олай яшлары сююнмей шу байрамдан эсе. Капирлени байрамындан. Я шо бары да бугюн берген подаркаларынгны шолай бусурманланы байрамында бер, яшларынг орам-орамдан тилемейген кюйде. Садагъагъа уьйретмей яшларынгны. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Шулай иш болгъан заманда деп айта, шулай гюнагьлар. Кёклер деп айта, кёклер, Аллагьу Таала айта. Ярылып, шу къартыллап адам къоркъса нечик бола секинлеп. Шолай, шо гьал тюше деп айта кёклеге, шулай гюнагьлар этилеген гюн. وتنشق الأرض, ер ярылып гетме ювукъ тура бола деп айта. Ерлер ярылып гетмеге. وتخر الجبال هدا, тавлар да бир-бирине урунуп, увалып гетме къала деп айта шу гюнден. А сен бусанг сююнесен. أن دعوا للرحمن ولدا дей. Шо гюн Аллагьны уланы бар деп айтагъанлагъа, шо затны шо гюн болсун, башгъа гюн болсун, шо затны эшитсе, шо гьал тюше деп айта. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Аллагьу Таалагъа яш тутма гьажатлы ери ёкъ дей. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Бары да кёклени, ерлени ичиндеги зат бары да Аллагьгъа къул болуп геле. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Барысын да Аллагь санавгъа салгъан. Уллу болсун, гиччи болсун, къыз болсун, улан болсун, яш болсун. Бирев де, كلهم آتيه, шулар барысы да يوم القيامة فردا. Аллагьны алдына янгыз барып токътажакъсан. Сен биревню бетин аягъан адамынг да, бириси де, бириси де сагъа бир баракалла да бермежек. Сенден къачажакъ дагъы да. Дюнья шолай зат, къардашларым. Хабаргъа, бир адам, бир жагьил яш болгъан, оюнлар этме сюеген кёп. Бир савдюгер тёшкада ишлей болгъан бу. Тюкенден жыйгъан мусорну жыйып, бир коробкагъа да салып, коробканы уьстюнде шо багьалы подаркалагъа чырмайгъан къагъыз да чырмап, уьстюне арив къызыл аркъанлар да байлап, тюкенни ягъасына салып къоя болгъан. Гелген адам алып гетип къалып болагъан кюйде. Баягъы шону алгъан адам къача болгъан. Къачып, тез арыгъа гетип, тез-тез юреги алгъасап, не багьалы зат бар экен деп, уьстюне йибин ача, къызыл йибин. Сонг бираздан барып къагъызын ача. Сонг бираздан къараса, ичинде шо тюкендеги мусор болгъан. Валлагьи, шу дюнья шолай мусор болажакъ. Шо мусорну тапгъан адам нечик налат бере, Аллагьны налаты болсун магъа бу затны этген деп. Шолай дюньягъа налат бережекбиз, шу дюньягъа биз оьз-оьзюбюзню сатсакъ, къардашларым. Нечакъы яшайбыз бу дюньяда? Кёп яшайбызмы бу дюньяда, къардашларым? Адамны оьмюрю нечакъыдыр? Нече оьмюрю бар адамны? Ананы къурсагъында бир оьмюрю, дюньяда бир оьмюрю, къабурда бир оьмюрю, къабурдан чыкъгъанда къыямат гюн, Аллагьны алдында токътайгъан гюн, о оьмюрю я да женнет, я да жагьаннам. Ананы къурсагъында лап аз заман турабыз. Бу дюньяда нечакъы турабыз? 50, 60, 70, 100 йыл яшагъан адамгъа муаммар деп, бир кёп яшагъан адам деп, ону юртда айтылгъан адамгъа чыгъа, кёп яшагъан адам деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, асгьабалар дюньядан гетгенли 1439 йыллар бола, къардашларым. Дюньядагъы оьмюрюнгден къара, нечакъы о къабурдагъы оьмюрюнг сени узакъдыр. Къыямат гюн болгъун къачан бола, о да гьали де белгисиз. 1400 нече йыл къабурну ичинде яшап тура гьали де. Неужели шу аз заман дюньянгда, шонча оьмюрюнг арив яшамакъ учун сабур болуп, ягь тутма ярамаймы бизге, къардашлар? Ондан сонг къыямат гюн 50 000 йыл бар деп айта Аллагьу Таала, 50 000 йыл чакъы санав бар. Сен не зат булан рисковать этесен? Бу аз заман бир рекламагъа йимик гелгенбиз мунда. Ондан сонг ахыратда гьар гюнюнг Аллагьны янында 1000 йыл йимик деп айта. Бу дюнья аз заманлыкъ зат чы. Шончагъа да шу увакъ бола алма яраймы? Эргишимен деп, Аллагьны алдында намаз къылма оьре турабыз чы. Артындагъы гюнде гелип къайтара. Артындагъы йылда къайтара гелип. Сен, валлагьи, бил, сен шо гюнагьдан таймайсан, шо Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлар булан. Ким кимни сюйсе, шолар булан болур дей. Ким кимге ошаса, шолар булан болур дей. Гелеген йыл сен къайтарып шо ёлка да этип, шо яшларынгны да шогъар уьйретсенг, сен сав йылны ичинде шо гюнагьдан чыкъмагъан адамсан сен. Билип къой. Сен бугюн тавба этмесенг, мен Аллагьым, дагъы йыл шу зат болмас деп. Бугюн тавба этмесенг, бу юрек ишлеген чакъы заман тавба этме шанс бар. Бу юрек тангала токътай аламы, гече токътаймы? Адамлар бир намазында, бир намазында арасында оьле. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. الله Бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, бир-эки гюн къалып турагъан Аллагьны душманларыны, шайтанланы байрам гюнюню къутламакъны гьакъындан, шогъар ортакъчылыкъ этмекни гьакъындан, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Фазаккир фа инна».